5.000 ya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Lu ngapa pada lari? Gue jadi ikut lari kan dong. Itu jangan-jangan ondel-ondel kita ada hantunya. Ondel-ondelnya kok jalan sendiri? Paling itu Inul Maji. Hah? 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 Itu jangan-jangan ondel-ondel kita ada hantunya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel. Nyok. Ondel-ondel ade anaknya. Anaknya ngiter-iteran. Oi. Mak bapak ondel-ondel ngibing. Ser. Ngarak penganten disunatin. Ser. Goyangnya asyik dut endutan. Dut. Yang ngibing igel-igel-igelan. Pak dubang dung pak pak pak. Gendang nyaring ditepak. Yang miringin tanda pade. Dika, taruh ondel-ondelnya dulu sana di warung. Dika, lo ondel-ondel taruh mana, Dik? Taruh di warung. Ayo kita hitung bareng-bareng. Yuk. Dan hitung, Dik. 30, 32. Berapa, Dan? Ini gua ada 10. Ini gua baru ada 34.000, Dik. Ada berapa, Dan? Jadinya? Ada 44.000, Dik. Kita ke pojok warung aja yuk, Dik. Ayo. Dan, ondel-ondelnya kok jalan sendiri? Paling itu Inul Maji, Dik. Woi, Dan. Lah, itu aja sama ini. Lu ngapa pada lari? Gue jadi ikut lari kan tuh. Itu jangan-jangan ondel-ondel kita ada hantunya. Hah? Yang bener udah. Siapa tahu. Oh, beli es sama roti. Iya. 5.000 ya. Iya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel. Nyok. Lagi sama Inu. Ondel-ondel ade Lah, itu lagi sama Inu. Lah, itu ondel-ondelnya namanya siapa? Oi. Mak bapak ondel-ondel ngibing. Ser. Ngarak penganten disunatin. Ser. Action, ha. Goyangnya asyik dut endutan. Action, ya cepetan. Yang ngibing igel-igelan. Pak dubang dung pak pak. Belum, belum. Jangan dulu. Gendang nyaring ditepak. Yang miringin tanda.